Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana Doda yokubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani Vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani Fuyo mayizala amakhani Koma mazala isibhla Ndingicala ndikhale macala ndichubekile ngalo mazi ndiyanamkela kwaye ndiyanibhutisa mzika Ngconde kaRharhabe kazwelonke namhlanje ndiniphathele istory esibe kanti siyanxunguphalisa kumzontsundu kumzi wama-Afrika kwakhona igama lam ndinguChuma Phuthela masimameleni ndiyakwamkela. Molo sisi igama lam ndiphangele ndiphangela esipoliseni. Uqala kwami ukuphangela esipoliseni ndingene 206 ndili-reservist ndino-grade 12 till andaqashwa ndalela over age. Ndangena kwaphaya e-police station ndaphangela ekitchen ndiphekela amabanjwa. Into eyenzekayo phaya njengoba siphekela amabanjwa nje asiqashwanga, asisayini i-contract, asina-pay slip, asina-holiday. Uba ndiyagula funeke ndicele umntu azondibambela siphangela loo ntlalo asipeyi asinamali. Imali esiyipeya yi-6.5 ngenyanga qha ayina-deductions, asinazi-UIF, asinayintoni. Uba uzizawuthatha umhlala phantsi njengoba ndimdala ndingaka akukho mali ndizoyinikwa. Into eyenzekayo ndiye ndagula ndathatha i-leave ye-2 months. Xa ndibuza kubaphathi bam uba le leave ndiyacela le leave ye-2 months bandinika. Xa ndibuza ke ngoku kufuneka ndipeyile bathi ke bona abakwazi ukundipeyisa kuba le mali ndiyipeyayo, le mali njeba ndihleli phantsi, le mali bimele uba ndayipeya ingenele laa mntu undibambileyo emsebenzini. Ndiyagula andikwazi and ndilele esibhedlele I think inyanga ndilele esibhedlele eGotskeur. So andikwazi ukuthini, andinayo nemali yothenga amayeza, andinayo nantoni ngoba andinamali. So uqale nini uphangela pha? Uphangela ekitchen iqale 206. Is it a government company? Si under government but bathi bona si under IT club. Okay. Bayi-explain into yale IT club? Bayi-explaine, akabayi-explaine. Basuke bathi masiphangele ke thina besicinga fani basiphangelela ugovernment since siphekela amabanjwa. Okay. So nina njengoba nisebenza pha before uqale pha okanye ngokuqala nanivumelene phezu kwantoni nabaphathi bakho pha? Akukho sivumelana sasisenziwe. Into eyenzekileyo uthe ngokuba kubane kungena umuntu phaya oli-reservist aphangele, so kuye kwemka komnye waqashwa, so ndangena kuba bendibane ndibambela xa ingekho, so ndiye ndangena ngolo hlobo. Akho sivumelwano besenziwe. So akho contract uyisayinayo? Akho kwanto ndiyisayinileyo. Ungasayini contract nje una pay slip? Ana pay slip. But uphangela kwa-government? Uphangela kwa-government. So oko ibiqhubekeka since 2006 till now? 2009 ngene 2009 2006 bendili-reservist, then 2009 oko iqhubeka. So xa ndigula mna funeke ndizicelele umntu ndimbhatale ngokwam. Kuningi. Okay, so now usebenza kwa-government, akho leave? Ayikho leave. Akho sick. Akho sick leave? So njengoba usebenza pha ekitchen kunjani kwapha ekitchen? Equipment ikhona okanye kwenzeka ntoni? Ekitchen akukho zifestile kule ndawo siphangela kuyo, yindawo nje engenazifestile and simelene namabanjwa. Funeka ungene uvale, akukho burglar. Amabanjwa akwazi yokukhaba icango kulaa ndawo uphangela kuyo. Akukho ndawo, asikho safe. I-toilet funeke siyo-toilet kwezi zamabanjwa. Hayi. Amabanjwa mos ngabantu abadangerous kakhulu. Because I believe ngoba ibhagla yasekitchen yakhutsula ngamabanjwa. And then iphila ngaphandle kwebhagla still? Siphila ngaphandle kwebhagla. So awukho permanent, awuna pay slip okanye uhlala namabanjwa angakukhaba anytime? So navumelana kwelithini ke ukunale nibani niphangele kubekho amabanjwa apha kule ndawo nisebenza kuyo akhabe, like uba likubethile kokwenziwa ntoni? Akho nto yenzekayo. Wabethwa
ugxa wami endiphangela nayo akazange asiwe zange sibe nje abhatalelwe nje clinic nje nix endaninayo phane medical aid asinayo imali uyinikwe ebhankini iyi-6.5 qha hayini akho bonus akho ntoni hayi xa siyobuza ke ngokuba sibuza kubaphathi bethu basekwenye icluster kuthiwa kaloku liyi-T club sibuza yintoni i-T club siphi office lo T club mhlawumbe siyo-understand apha yintoni i-T club so ever since like 2009 wona nipay 6.5 le ayinyuka iyenyuka ngoNovember e-500 every November so ngo-2016 benipaya mali ngo-2006 ibiyi point ngenyanga yeah for usebenza namabanjwa 1.6 monthly but ngambethana nini na banjwa mind amabanjwa siwaphekelayo over i-50 ngeweekend bayi-110 nto phekela uyi-1 funeka uhlambe izitya funeka ukeri veg funeka kusasa uqaba izonka uwedwa kukhona ngobe sibona kulo nyaka into yoba banomntu ke ngoku sincedisayo lo ndithe ndawugula mna ndacela ilifu kwathiwa hayi kaloku imali yakho ibhatala laa mntu so back so in the days ndiselivini yogula so back in the days ke ubukwazi nje ufumana i-1.5 yakho for ukwenza wonke lo wonke laa msebenzi yandivuma amabanjwa and also for usebenza in danger because sozingoyiki because abantu ababethayo abantu aba-violent akho ne-uniform noba utyibilikile wawo wasinxiba izihlangu zethu akho safety boots akho uniform so noba ubethwe yinto nje emsebenzini yingxaki yakho akho air condition kukho izitofu sipheka ngezitofu ezikhulu akukho kwamoya akho kwanto akho air conditioner but akho festile but it's still kuba government as much as T club but you're working under government phekela amabanjwa karhulumente abantu bakarhulumente mna sizindicela ubuza ndimamele from 2009 kotsho ngoku 2024 ikhona i-action eke nayithatha kule period iphale phaya nancedakala abanye naphoxekala isubmit action kudala then kubo abantu baphaya but kwenye indawo neqobanceda kudala kangangoba besikhe sagxothwa inyanga I think unyaka kwathiwa kungena i-catering so sathetha nosapho emapoliseni wasixoxela usapho i-3 months sithe kule 3 months akucaca uba ngoku sifuna uba kwenzekani na wathi yena akakwazi usixoxela ngoba sikho permanent asikayi kaloku abekho permanent also but besides that yabona once ningabi na contract any given day angathi zange ndaqasha wena andizakho ndivumelanisa uba mna ndandiqasha wena ndiyiva ngayo into yoba ndiqashele nambaliselwa nguwo but proof uba le mali ibhatala le mali ibhatala isuka ayikufa besuka le mali yesalary yakho ikhona mos ngiyabala ikhampani but angaxoka ethanda athi hayi no sasivumelene nge-4,000 ngomlomo because zange sene contract sasivumelane kaloku no just at the moment asikhayela imali sikhayela i-safety by safety yeah umnxa wethola imali ezavumelana okay yazavumelana it's fine oh le nale ndikho ndithetha i-leaves nana mkho mntu afuna i-contract iyavuleka ilona ndisithi eyona nto inkulu apha okanye eyona nto lo mntu uba abhuzayo anze sure kuyo yi-contract because any given day angathi hayi zange ndiqashe kaloku zange sivumelene phi ngento ye-safety besivumelene ebanza ngento ye-safety
I think sisini makazama ukungenelela. Usisi like you cannot complain mos ngendaba ye safety because I think safety ibalekile kakhulu. So you cannot complain about being phambili ba anikho unfeel safe since amabandla athatha ibandla ayisusa. So bathini kudala akho basithembisa bazayenza abantu abangayi abantu baphathi government abenza lento siphethwe ngamapolisi iqale ya into iqale ya into licango yo iqale ya into licango abantu bekwazi ukuzisa ibhaki abantu bebamba basikhuselayo ngaba bathesa ubomi bethu xa nimsiza phakathi usikhusela hey that means baphila bathesa ubomi babo sisi so lento ngiyithethe ukuthi if kungenzeka something mhlawumbe elinye lebanjwa lenze kwayimpetho kanye le-rape omnye wethu it means lo case la ayinohambela ndawo ngoba khona into ndisayinileyo akhona ewabophelelayo kwabona phasi babantu lo umuntu wethu sengiqashile ngedate ethile if anything happens kuye sizobhatala aba bantu zisikelele into bantu government ne azike nizame kanye nizame ukuya ko-government wayephansi kanye nebuza le-company balake mina le-company hlobele njani siyile yintoni obesiye kwi-mutual spring wathi akakwazi ulela ugovernment athi ugovernment alwe nogovernment sayeka so xa sithi akakwazi ulela ugovernment tshela ukuthi le nto yenzekayo kuni yinto erayithi akayihoyanga kaloku baqale bafowunele but at the same time it's not like akayihoyanga ne imagine uba ndisebenza phantsi kwa-government ndiphinde ndilwe phantsi kwa-government ndilwele no-government aba-understand aba bayothini ngebantu basiza ngazodwa le nto bamangayifaki into yomlo bona bana-understandanga bacinga ndizolwisa ku-government into asiza ngazolwisa government sizofuna like into eclean sicacise ngayo le company ba like irani nto yenzayo ayirongo so siyalusa njani sizolungisa apha sangazona sofumana isolution yeah so bona bazaba understand bayathi siswa since 2006 until ngoku akho leave days akho contract akho bonus yo so why abantu bethanda exploit abantu kanje guys okay for the fact that ke ngoku inyuka nge-500 every November ngo-2017 niwebebe yamalini anyuka i-500 every back in the days bebe yamalini namdla kakhulu kwisalari i-6.5 ngoku but like kaloku you're a lot at least my ndithatha i-pension nothing ngenzayifumana kokwa yo ndiyozihlalela xa xa uthi uyabeka phantsi bawathi okay inkosi sisu sincedile siyakuvulisana ngoba uthatha umhlala phantsi ngoku uhambo lwethu liyaphelela basimuve on sifumane umntu then bamuva on baphinda bathatha omnye umntu badlale ngaye futhi bawudlala stage umbuzo abazawudlala ngabantu kude kube nini bayatya kalokubuza lona umbuzo but nawe fese ivelele macala iminyaka engaka yinto lena enenze nahlala phaya kakuzame eminye imisebenzi uyiyeke all lena nje yakhampani zame omunye umsebenzi kuba imanthethe nyani kuba besesiqhelela la msebenzi endisiyeba yibona minus into yegrosa so la 6.5 yayazi uba ayiyento zami ezibalulekileyo kumandi kona uphangela phaa ngoba abakulandeleli bakuthengela igrosari bayibeke phaa xa uzophekelwa uyakhutshelwa into ozoziphekela upheke ezo nto uyayazi moseshiyekileyo igrosari yakho uyayiba uphume nayo bona abaphathi beza ngelo xesha xa mhlawumbi kuthiwe kukho ibanjwa elingatyanga baqale ke ngoku bafufuzela okanye kukho ibanjwa eline-high blood funeka litye ngexesha elithile soko lona lisitya soko lisitya awunabhreyikhi phaa uyazenzela ngoba uthi ngoku usebreykini kuthiwe ibanjwa kukho ibanjwa elifikayo ngo khawulezisa uyolenzela ukutya bafowune uphi asinayo laa nto kuthiwa yi-tea time usethi uyayibona kumna sokho lantshi le nto luyithetha ngayo mna sisingathi kubaleka amabandla unathi because
kaloku akuzothiwa uthi usebreakini awuthiwa hey nali ibanjwa liyafika pha Lambile. umuntu amoshayo ufa yabona ke amoshayo like bro kulela umuntu ndiyakutya ngoko wena funeke ukutya kwabo kubekho amaqanda kubekho intoni siqatywe if awusiqatywa uyoxoxiswa emapha wayengasiqabangisa xa engumntu oright uyothini phaya selambile nje beyothini pha iyabona omnye bene-high blood ukuthi funeke etyile sekelambile nje beyothini pha etyile ngexesha ethi funeke etyile ngexesha ethi omnye ufike esithi andizityi imbotyi hayi funeke umenzele ecaleni ukutya kwakho kuspecial hayi njalo unezono sana iyakhetha njalo unezono ephinde izamwenza imithetho yakakuhle because ibanjwa line-right ukugqitha umntu masithi kwa ukwegqitha ipolisa line-rights but as much as elibanjwa line-rights but now deserve uba safe yes because ukhontinue ishanja nosebenza pha ungekho safe eyibona kuyo yonke mna le because yabona ngoku ne i-safety guys because uyabona ngoku ne bane-advantage bayayazi into yoba xa belambile kofuneka osisi bantante pha benze sure uba bayatya kofuneka bantante so uzibona ene-advantage so nani na angazoqhekeza ixango because ulambile nike ufuna osisi bantante because i-right yakuba makatyele bendisanombuzo wam umnye uba khange ndizame uphumya kwenye ndawo wathi kumnandi senapha wazibeka izizathu uba ndingaphi so mhlawumbi khange niyicinga uba nisenza lamabanjwa ne niyofaka isimbi kwenye ke indawo yamabanjwa enye into imandingakholelwa enye into yabona njengoba ndandireserva pha zonke into zam zifika sithi ngelipolisi uba ndiye ekliniki fika kuthiwa hayi kutheni ngena-medical aid funeke ndicacise uba ndili-reservist ulipolisi kuthiwa ndilipolisi ayisukani manje so uyofaka i-cv xa kuthi Ayihlekisi i-cv but- kuthiwa wena ulipolisa nje ayihlekisi but hayi bethunana hayini sisikeme siya hayi mntu asayihlekisi but hayini hopefully le funeke ucacise uba hayi bendili-reservist andiqashwanga so wazivula ipolisa everywhere but ndiyamva because uthi ubekhe waye-reservice pha abamthatha till wa-over age akube ngamthatha no bubeka kanye no-grade 12 ndino-grade 12 hayi lapho kalo yi-minimum requirement ya ku-grade 12 so now uthi yena phaya no-grade 12 wakhe wahlala till bade wa-over age abade bamenze permanent so after i-over age bamfake ekitchen also ndinoloyika nge-age yakhe mangoku akalazokwazi ukuphuma ixesha kwindawo akho ndawo noya kuyo ngoku as much as an experience but umdala umdala suppose yabe nomanyathelo bengathele earlier than but mhlawumbe bewathathile qha asibi nayo org platform nobathi nifumane off i-off ungena i-4 days nomnye angene i-4 days then you're-offer ke ngola 4 days so upheka wedwa pha uma inqayela engeni wedwa ndawodwa trip kukhona ngoku kulo nyaka apha I think emva koJune kanje kukhona ke ngoku bebesithi kukhona ke ngoku lo ukhoyo uncedisayo uyaya Monday kuyagcwala ke Monday na Friday nange-weekend ngulo ke ngoku ungenele mna sese wangena ke ngoku lokuthiwa ke ngoku imali andizuyipeya mna peya lo kaloku ungenele mna endaweni so njengembesitsho ma ubuyela ke bamthini bomkhulu uhleli kaloku uyi-assistant by sethu esiya hayi abuza khange ndisebenze nomathathu banibathathu sebenza sibayi-2 beshift for abantu abayi-100 shift sebenza uyi-1 uqala ngabani umsebenzi ngo-6 to 6 no ngase-security and abana payslip abana contract so awunoyazi akho mntu i-rates per hour imali ndiyapheka ndibuye nezazitya zihlambe ndiphinde ndiphake ndibuye izitya ndithi ke ngoku over i-weekend baba yi-90 nto 100 nto 3 times mamela ke 3 times kusasemini ngoku so ukutya kona sisi uyapheka kuphekwa nguwe then kuswa ngubani kwakula mabandla kusuwa lipolisa safeguard okay then ngewugqiba kwawo uphinde iqolisezitya azizisi uphinde uhlambe wedwa but Akho namatshini wezitya? ipolisa likhe litsalwe phaa eziseleni uyabona uba ndiphi mna funeke mna ndibe ndizivalele or else ndikwaze le echarge office libe litsaliwe lingaphakathi so bayalibetha balibetha bafuna isitshixo
Yho. Ayikho fani. As much as you're wrong when you're about that. Ayikho fani. Ticket ingasikazibhaqla ngoba kaloku ngokakhotshwa pha ngeke ndizijixele. Noma seyibalekile nto leyo. As much as you're wrong adenza amabanja abantu amapolisi. Kodwa But uYouzum baluza bandawo leyana. Alright. Uba bebetha amapolisi. Alright phayana. Phela nesebenza kuyo. Because namapolisi mozana uyana. Isafety ayikhathalelanga mos. Akade bekhapha kwesiqini. Ngiyova Lento ibaleka every day. Yo. Andiva lento mntu uzohlamba izitya ezi-100 wedwa uphinde upheke wedwa. Sisi ndicela Carry veg Wedwa. wedwa. ndicela ukuza abakhona abantu abangomama apha kule ndawo okanye ngamadododo la. Athi Lesetsho like abantu aba in charge kule ndawo usebenza kuyo ngabantu abangomama. ngomama bodwa. Ayikho njani. Ngomama Setsho. bodwa. Ngomxhosa captain. Surgeon enye yekhaladi ngaba basiphethe. So Njani uyayazi nje oba kunjani udila nabantu abazinjobongela. Usisa ngabe na safe okokuqala lo muntu in charge umuntu ongumama uyayazi. So uyayi-understand. So suppose you understand kakhulu. Senje benziba behle bekuthiwa mhlawumbe ngamadoda babezothi hayi mhlawumbe wa understand kakhulu. Since ngona strong yena. Yiyo le ndanga uyanga but ke ngumuntu ongumama lo in charge pha angazokhathalela isafety yawo yomuntu ongumama. So ithini kanti lento le abantu abangomama balelana na guys. Hanja. Aya babathi imali abayabana lelo xesha. Njani na? And ndiqinisekile kwale mali bayipeyayo sisi ininzi imali ebhatala baqha bayazikela. Kwaleba kungabi kumamela kwaleba kungabi contract icela nto lo. Njengoba i-contract ibikhona umkhonyovu ngoba ngoku siyeka kuzongena i-catering. Benze umkhonyovu ayiwishi ngifani ngayiphethanga. Benze nje i-contract ethi imali abayipeyayo ayabhalwa kodwa dot. So kwathi masayini asafuna usayini kuze siye kusapho. Awucinga lo sene into ongayaziyo. Bhala pha imali endiyipeyayo. Ayibhalwa Because bazawuthetha gqoba balungise imali leyo awuyipeyayo ibe ngathi upeya imali eninzi. So nakwezinye indawo ezimabanja bapeya kangakaya. Bapeya kanjengani? and abaqashiwe na but bona banazo ne-holiday banazo ne-weekend yaqonda isunday yi-double kwezinye nothi kwi-Khayelitsha cluster i-Khayelitsha cluster lina lo but kooma-Bellville bayasichazela uba hayi guys ngecawe ndiba ne-double pay. So bapeya imali right. Bane-payslip futhi. So nini nado bagqumzwayo apho? Contract akho payslip. Akho kwanto Akho sick leave. Ba uyagula imali ayingeni. So nokuthi uze ne-sick note abayihoyanga loo nto. Abayihoyanga. Hayi awuzuyibhatalela qha wazi lonke ubuhle endlini. Yo hayi ngiyaqala uyiva. Hayi ngiyaqala uyiva. Nasemakhitshini akusekho nje. Hayi Akho loo nto emakhitshini. Nibhatala imali enivumele ngayo impela nyanga. Loyiko lamlunye ne. Uthi then ona awubhatala ubhatala nomna ungene endaweni yakho. Xa ubuyileyo abakazofuna usuka wena pha. Kaloku uzosuka ngoba uyazazi libambela lami. Uzawusuka kaloku uzonza laa msebenzi ebewenza yena ebephaya nje ngoba ebesincedisa ndiva Monday. Ebengakholile semali erholayo ngoku ayintshaji. Bengafuni ke lo. Akekho umntu othanda ukwehla ke sihlaleni. So ngoku ndithi ndinoyika uba iyothakathana phakathi. Ukuthakathela ungabi safe na. No nditsho yena lokho uthatha uba asasipende imali ngentla lebeyipeya before. Because mhlawumbe aka-excited acinga uba imali entle kuba ke yena efika phakathi. So crazy yena. Yabo. And ke ngoku xa bebanyana sisi umdala usisi Ndithi alisayi ndizophindela lapha. Abantwana bakho bajonge kuwe ngoku Ubuya gqejwa ngabo. uyabona senje usafuneka afundise abantwana esikolweni. So uyapenshela usisi akafumani into. So kwinto ze-government, kwinto zawo ka-government awubenefit because ubona nje umuntu ophangela pha. So abantwana bakho bayifumana i-social grant. Bayayifumana kuba u-explain uba andiqashwanga. So kwafuneka u-explain everywhere kufika khona. Ihamba ne-affidavit. Ugovernment angapha unalo ndetha. I-grant enziwa kwa-government ne. Xa explain bathe bezayi-understand loo nto leyo. Kwabona abo bathe bezayi-understand. Uyabona uba kuthiwa ndilipolisa u-understanda ntoni? Isitsho into uba ndilipolisa yintoni uyi-understandayo? Theni uni-understanda? Kodwa ithi into ndilipolisa uni-understandelani?
bangazamula uphamba la kusinjani Yenza follow up soon understand. yonke nje la lantsike apha Don't understand me. usendela meyohana wenza into enye yonke nje Because kutheni uzona understand xa nisithi ndilipolice kodwa ndifuna crime u-understand ntoni? icorrupt Ndilipolice aqhamtatse u-understand ntoni ke ngoku? so sesinabo umbuzo as a platform nesifeza ukholo TV bungathanda sincedise ngantoni thina ukuze mhlawumbe into leli lakhe ifikeleleke kwabasemagunyeni. Into endiyifunayo mina ndifuna kaloku kulungiseke kuthi uba kunemali ebekumele uba thina siyazinikwa sizinike. Kanye nipeni salary right. Uba senziwa permanent sikwazi utsalelwa imali ezi zitsalwayo. Aninazo i-union ebendinazijoyina mhlawumbe? I-union esasijoyinile yasemapoliseni le ithe Aniqashwanga. asiqashwayo. ntoni na yesemapoliseni Isabawu yile ibize ukuthi no I think man bafeze ngendlela City of Cape Town nayo I understand. fairly dismal guys wonke nje Even kwawusapawu unesay kule nto. usapho nayazi into esapho apho nayo nento kwenza amapolisa union yamapolisa. Union yamapolisa leyo. so nabe kufanele bake uzama uyilandelela lapha kubacele yakhe noba like awukho under yona mos usapho bakujoyina mos netsike union Sort of thing, yeah. ngabantu banenembeza nabo And bekufanele ba baspecialize bayibona le wrong bazama uyilungisa inamba ujonge benefit inamba uzozifumana sisifowa kanti yacinga uba no banganceda hayi cause guys ayikho fair kaloku umntu asebenze since 2006 until Akekho permanent. akho kwanto akaphumi nanto uphuma empty handed hayi mamela. I think okay leyo ndiyayiva into engayiva yile uba endaweni yonke endawo ndivela as ipolisa mntasenjani. government understand bani lo police Njani? as a police so fraud yokuleyo guys le nto ithetha ukuthi ke ngoku nabanye abantu bayayazi le nto yenzeka phane Bayayazi because tell me we understand njani into xa nizokwenza igrant ogqiba utshona uba uya-understanda xa ndilipolisa. Xa kubhalwe ndilipolisa akho suppose ndiyayifumana i-social grant and then wena uni-understande xa ndicacisela istory which is banintsi abantu ababa-understandayo. Like behind doors banintsi abantu aba-understandwayo. ayilolizwe hayi mna ndiyaqala uyiva mna nosisithina as i-platform uncedo singalenza lolunye kwangoku uba sizama ukuxhumanisa nosapawu esinantsikayo iunion siyaziyo thina esinokunazo inamba ke zayo ngoku nayo represent amapolisa and I think ne-union ziyafeyila mani ngoba sanceda osisi ne sapasa which is igama labo umsebenzi wabo uyakhula la and ba uyaqaphela wesithi abanayo icase bekhe bayilungisa uyabona so it means bangathatha icase kasisi bazama umnceda bangayiwini and mhlawumbi abazibenceda yena yedwa mhlawumbi bakhona nabanye be-experience the same thing. Le nto yenzele yehlele usisi yehlele abantu abaninzi qha ke ngoku usisi yena ube break nabhaza ngaphambili yabo Because surely banana ba okay they will go after me. but thina sine resources And knowing very well ba awuzubenefita nix nokugxothiwe. Ubenefita nix. Njengosapho lo usixoxeleyo usixoxela usapho i3 months sixoxa nasinekayiditsha cluster abaphatha baya usuke ngoku kule 3 months ecaba sithi kithi na inobikho ndayifunja thiso uthi hayi andikwazi ukulixoxela ngoba kaloku alikho permanent ngoku besixoxela Ngoba uvuma kula ngoku beqala ungayazi la 3 months permanent iqala ngengabikho permanent aqala iqoqo kopha ajonga uve ntoni ngoku uba asikho permanent ebeyiqalelani ikhonto abamnike yona asogqiba wathi kubo if abantwana bangayo kwimedia bakhona abantu abazawubanjwa bambribe then definitely sifikile kwimedia ke ngoku makubekho umuntu obanjwa sifikile ngoku i-union izonceda ngoku ne yeke incede i-aware ukuthi ayinantsiki like ayibribe ayona so mayizazi uba linye ngaphambili union ibethwe yintoni yabo
then thina saphina sibethwe la ndibethene ngaphambili abangena bona so baqhubisa ba lesi yoqala sibethwe lena le so nina ngicela like nizama ukula ngisenyukela ngapha nangapha Okay. because nabetha into yi-1 wabili bangafeli endlela enye wabili so isapha yona babukeli sisayintengwisweni sophinde sibuye ndiyanamkela kwakhona ababukeli sisekule nkqubo inye sithetha ngesi story sinye sakwa-government masimameleni kwakhona sisi zeziphi ezinye ii-challenges oye wazifeyisa ngokusebenza kula khampani kungaphatheki kakuhle ngale ndlela yoba uleqela into obungena 6 emsebenzini uphinde uphume 6 but akho nto ithi ndisemsebenzini akho nto basesayinisa yona. Okay, so uyayazi mhlawumbi uba urate malini per hour? Andiyazi. So awuzazi usebenzela malini per hour? Andiyazi. Not so long ago ne bekwenze i-statement soba like i-rate izonyuka ni not so long ago usebenza kwa-government but kunikhange nidibane nento enjalo. Andiyazi mna ndiyamkela qha yi-6.5 ngempela nyanga. So since inyuka oko ngo-Novembers oko ngeno so ikoku ibincinci mos le mali Ndinyuke apha kulo November ngoku kuthiwa akho mali. So kulo November akho mali? Akho mali. contract bosebenza apho ithini Yabo. every Exactly. November. Yabo bababetha bebabambile. That's why kungekho contract bafuna xa befuna ubagqumza bathi hayi into ethile sizokwazi yenza because of APNC and then ke ngokunina nesibana i-follow up because akho contract kodwa ibhande phansi. Yabo babetha bebabambile straight face up. Njengoba ngoku Le nsithi yabona yonke akho mntu ukhe wanifowunela abuze kuba ubuyela nini emsebenzini hlelekile abamoyanga kaloku because kulandawo yakho ukhona umuntu okhoyo umreplaceyo so la mali bebezoyibhatala ibhatala la muntu ayizuya kuye so that's why bona bengamoyanga bengamlandeli umsebenzi abawumanga iphi yaqonda la mntu ebesebenza la mntu ukhoyo ngoku ule bebanesibambela ngeweekend asincedise umva nje bayibikade ingekho lonto so la mntu ke ngoku iphi eyam imali endibhatalayo andithi la mntu ebehlele phangela pha so ngeweekend ebehlele ipeya imali yakhe la so now uphangelela kule ndawo yakho ke so akazi uyipeya le mali kopeya leya yakho batsho and then wena ungafumani nix but you working under government. Ndibuza bona xa beselivini bekusika abaye bapizwa kuba mna ndingena contract endiyisayinileyo. One thing I'm sure about is that kwa government according in a contract. One thing I'm sure about according lento lena bakhona besuka phansi nje yathatha jonsa phansi wonke into leya but mna zisifeza ukukhona TV ndizoya straight uSapao. Yeah, and again Sapao, this is your call. Sabelani, this is your call. Ndiniyimenshini uba usixoxele usapho i-3 months yonke ehamba nathi sixoxe uzothi kuflate wathi akakwazi ngokuba asikho permanent Qale bengayazi bani qale benazi permanent. Uyivephi uba kangabuze ukuthi uye wayivaphi uyasho ukuthi nje naye uwashela ngemva kweXoxa naye Uhlatyelwe kwayena. ushelwe nanikwe envelope so abantu bazazama ukunceda abalandelayo bayilumkele envelope if umsebenzi wabo uyawuthanda ngoba athi siyasebenzeli basiyithanda senza sisebenzela imali so ke ikhona imali ezobengena special ngoku ke libala umsebenzi wakhe Because the aim usebenza imali so kaka. leyo yazo nesijonge lenza abakhe and leyo icace yona leyo qaba leyibi banceda union ba ifunja thisiwe Kwa into yobane bayazi ba once yafika ku media ukhona umuntu ezobanjwa. It's because bayazi baba wrong. So zibe worried into ifike ku media kanti uyazazi ba awukho wrong, which is wrong. Which is like ba wrong. hayi thina sizawuzama So any union esebenza namapolisa, please avail yourself. Please avail yourself. Sivezeni. There's no way under government kubekho into enje.
omama bethu bayaphela ngoba sibuza le mali ke bathi ke bona bango asiphangeleli urhulumente Niphangelela ba? i-T club isuka kule mali i-T club iphi club yona ngoba into esiyaziyo uyabona amabanjwa nje bengena nje kubalwa iplate zala mabanjwa then la mali ingena pha yile bathi ke bona ye-T club but amabanjwa ngakabantu ngaka-government. hayi angiqondi yaziwa le phambili hayi ubutshile kithi kaloku ubutshile kithi I think the newsroom SABC befama bayayazi bazami nafama bakazame ngoba into endiphakamisileyo yile yoba ngoku ndithi xa ndigula kanti andizupeya kuthi imali yam ndiyipeya inikwa laa mntu but laa mntu behlele phangela phanje hlelela ibambela laa mntu le ngxaki yafuneka iye ku-SABC kwindaba yokwaziwa lilizwe lonke yaye ezindabeni zelizwe lonke yanantsika abaphathi and for the fact that ise-Western Cape ayikho sezilalini it's yo so embarrassing ayikho se-Eastern Cape ilapha iyawufika ebantwini bayo izawufika ungastress wena singathatha ixesha kodwa izawufika hawu udlalwa ngani musi yo South Africans nonke guys ncedani, there is no way kuzobakho into enje like in this economy bekho umuntu oqhathwayo like I know South Africa is so corrupt but not ngale ndlela bethu nani. We're crying out for your help, please help if you can. Inkosi.